Rasa Cirebon, bener yén kematian. Ada tulisnya itu. Ada jurang, ada tebing dalam. Kamu kentungan bener buku tadi. Ayo. Tadi di tepengan jani kemang tadi. Nek. Ada titah Ida Sang Prabu saking Alas Maya. Nitah déwék. Pangalih ané madan nyuh utawi kayu ané anggén sadaya. Nah, sedek luung pesan. Mapan déwék dini di Alas Maya ngelah lantas swadarma dadi petani sambil dadi ketegal. Saget nepuk kayu, saget nepuk kayu. To kelatur panganggén utama kena. Yah. Dadi kok kéné dadi babiané dadi tepuk di tepengan jani. Benyah batik gabian mirip pada beburon ada buron pisaga ané kéné. Béh. Yén kok kéné sing ngelah pangrasa kadi rasa dadi jelema, kéné ana apiané dini. Rasa-rasa dadi jering-jering dadi ulun kalong. Jero tulung, tulung sikian titiang jero. Ibu, tulung titiang mriki, Ibu. Sing pelih dadi manungsa déwék. Ratu Sang Hyang Brahma Kawi. Pujian atur ling nganti tengah di gremeng, lo tangine ya namonte suba kakap laklak tapi sembilan dina pahi suba mabantu. Nénén mirip tonyo, nénén. Jero, menawi wénten kan punika. Jadi olas tulungin sikian titiang, Jero. Ya. Ya, kok kéné sedih tadi rasa-rasa anak tuh. Mémé. Kok tulung-tulung anak luh lantas ada ditu di gremeng lo tangine yan mirip lan kakar déwék tua ngripil kemuk. Jajah déwék lantas ulung marang. Nah, tulungin sikian. Apa nih? dados purun mulaksana. Kocor kadi rasa pamit gelah pidan niki Ida Ibu Agung. Lakar ngiring Ida Dwagung Putra kema ka jagat Kauripan. Sakéwanten sangkaning Ida Hyang Agung kapaningkang ngamargiang ané mawasta pangiwan, nglaksanayang aneluh nesti aneranjana. Tuh makawinang anaké buka gelah lantas katundung, kabayang-bayang di pajalanan. Sakadi atur titiang sané wau, Dwagung. Sapasira dados purun malaksana kadi sapuniki ring anggen Palungguh Cokor Déwa, Dwagung. Sangkaning titah Ida Dwagung, sang nata ditu di jagat Kauripan. Rakriana Patih Agung ané mayang-mayang pamuputang. Waduh. Yén kadi asapunika minab parilaksanan Dwagung irika. Kadi rasa kaborbor puniki tangkah titiang sampun titiang margi sakadi tel pawacanan Palungguh Cokor Déwa ring tepengan mangkin. Kadi rasa gelah yén nuwun jeneng maurip dini bapa. San sepalan depan suba gelah pamati. Sampura, Dwagung. Nyalin kayun gelah yén buin matulang wali ka Bokalas Maya. Sampura, cutet matur pikayun kadi sapunika. Kéngkén nyanan. Iya. Panikan para sisia né makejang tekén paudukan gelah jati. Sampun mapikayun kadi sapunika ngiring matur sareng ipun Palungguh Cokor Déwa. Sapunapi minab pikayunipun Palungguh Cokor Déwa ngedon raris putran Idané kadi sapuniki, kajengah para kabangsing bayang-bayang iriki ring tengahé alas antokipun Patih Agung. Iring Dwagung mamargi alon-alon. Yén olah saja. Jalan. Sayuwakti Dwagung kadi kaborbor tangkah titiang ngrasang jengah titiang kepeken. Ibu. Yé. Né nak kéngkén né, Nang. Yén alih beneh né wong magagapang budal. Né adi mata adi gagapang ibu, né nak kéngkén beneh né dini. Coba pamit titiangé saking mriki, Ibu. Sada busana sét-sét pasranting nénénan, nak kéngkén. Matur, matur, Palungguh Cokor Déwa, punapi kawéntenané awinan sét-sét pasranting Palungguh Cokor Déwa mawali malih ka Alas Maya, Ratu Agung. Bangun, Déwa. Padangi perang Palungguh Cokor Déwa. Nang matur ring Ida Ibun Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Ibu, menawi tesangkanin tan becik pamargan titiang. Tan sangkanin tan suéca Ida Sang Hyang Brahma Kawi ring sikian titiang, Ibu. Risampun titiang rauh rika ring puri Kauripan. Ida Dwagung nénten arsa nangguang titiang mantu, Bu. Kéngkén? Sing demen nganggo déwa mantu kéto. Dong puniki Prabu Kuripan nénten trima Palungguh Cokor Déwa jagi anggén anak mantu. Sangkaning ada atur pangabih duéné. Rakrianing Patih Agung ané mati. Ya. Sawiréh anaké buka gelah kasengguh pianak liak, Paman. Raja Pisuna, Ratu Agung. Iya, Agung nénten usan-usan makardi sané mas Raja Pisuna. Ibu. Cening. Da cening sangsaya. Yéning Prabu Kuripan bani tekéning ukudan ceninge satmaka bani tekéning déwék ibu. Ané jani. Nyén kadéna nénénan Prabu Alas Maya, Paman. Pantang lugra titiang. Pang sing pocol paman dini mamarakan. Pang sing pocol paman dini maja-aja dini. Wogang sah nang jagat kauripané. Pang jag dadi tanah. Ané magelang tanah. Ané di tengah basangné. Konyang. Nénten nyandang Palungguh Cokor Déwa jagi sumania malih ring sisian Palungguh Cokor Déwa. Uling cenik pidaning, nu masih ingat ibu. Uling cenik, sing suud-suud saja Prabuné ngenang ibu sakit hati. Kayang jani Déwa masih, Paman. Gelah-gelah sisia bek. Jani paman jani, wéhin sisian gelah makejang. Apang prasida ngrog jagaté ditu. Sing suka gelah. Ratu Déwa Agung, nén pangayah-pangayah okan Palungguh Cokor I Déwa dumun mararianan. Pangayah titiang ring cikan widayana apa paduka iring malu Ida. Pura yang sikian titiang ibu. Nah. Aksama yang anak buka gelah paman. Dong bosangkaning pajalan gelah. Mawinan lantas jani ada wicara buka kéné. Aksama yang titiang ibu. Neng. Né jani pang sing nyenang. Ulian néné nang pesu jengah ibuné lan. I Déwa di puri depang sisian-sisian ibuné. Bakal ngrog jagaté dulu, Paman. Pangayah okan Palungguh Cokor Déwa dumun masandekan Ratu Déwa Agung mapaetangan sareng titiang Palungguh. Yén sadia sapunika titiang lungsur. Iring-iring masandekan dangyang ipun Palungguh Cokor Déwa ngamargiang. Titiang mapamit Ibu Agung. Harusnya. Ratu Déwa Agung. Sapa sira? Ratu Alas Maya sané kirang anu Padewa. Hah? Jin, sétan, léak, pisaca. Prabu Goré Pancai. Yén mula saja cai wanin. Nih, Prabu Alas Maya. Sentokang kawisésan cainé. Lotan Paman. Ayo, titiang nyingkir. Titiang jagi mulat karayang. Nénten nyandang Palungguh Cokor Déwa jani malih sumanten. Jani ada sisian ayo. Titiang, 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 udah tuni titiang ngantos-ngantos ke sisi, ke sisi, punapi Déwa Agung. Hei! Yén ana muné ka yutané sing sana yo. Rungu kapenan. Lah, gawat, gawat niki, gawat. Ayo. Punapi? Ayo, nang jani padingehang jani. Ida Déwa Agung Istri suba mawali uling jagat Kuripan ka bayang-bayang. Ulian to jani lénan jani nyai, sisia ané paling wayah. Ané suba kapaica tekén Déwa Agung, apang cai mrisidayang nyai jani-jani mulat karayang jengah alas. Presiden nyai nguga jagat Kuripan kéngkén jaban nyai itu pakai bocor nyai. Melajah jadi kapenan gelah. Tenang, tenang, Déwa Agung Istri. Bayang mangkin titiang kal nguwug nika jagat drika. Lautan. Mangkin Déwa Agung Lingsir meneng-meneng ring purian niki bayang mangkin, mangkin titiang lakar nguwugan mrika. Hah? Melinggih, melinggih. Sareng malih. Nah, durus, durus. Durus, durus, durus. Wéh, bangok kéné gawat né, bang situasi gawat né. Jani antosang Puri Erlangga mangkin gelah lakar nguwug ring puri. Pang tawang pokné, sisian paling sakti né. Lir. Ada nang ngegenan, Lir. Né mara ka tepung majemu né. Apa? Pengogrong bin lemu. Diam kau, Kak. Kak, Kak, sareng tiga. Oh. Sing level asané néné né kang ngenyak. Eh, Mi, wéh, né apa né? Kak, yo dija né? Né kaung ling dija né teka né? Wéh, kaung. Adi kéné jeneng. Sing kaung. Gajah. Bakat kamu. Betulan. Beli, beli gajah. Ah, beli gajah. Niki bangkung jubeng siap dilumbih hari ini. Bangkung jubeng. Bas kekéné san barapo. Aduh. Ling tuni, ling tuni san bebang. Ini mudah-mudah sing ada nak nyak dini nyaklok. Né beli caklok betiang. Ah, sing biasa. Nyak karo kirik, tik, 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 tes. kéné. Bang, bang, imang bangka to. Awas ngomong bungut, bungut sih. Gung Aji Kusaya. Wéh. Pas kakéné ajak bapak-bapak kakéné ngigel lingu atién kau ang beli Tidong Boyo. Beli, kéto ja titiang. Oh. Kéngkén. Kéweh, kéweh ya makauang beli nanang kawin. Kéngkén nénén timpalé besik né. Kéngkén timpal. Adi, adi sing mata peleng, adi nyonyo peleng. Kalau mau nyonyo niki né. Ah, apa tuh? Né apa né? Né apa né? Mé pura-pura ké kak, né apa né? Né apa né? Nyonyo. Tadi sedot. Pura-pura ké kak, mai kak. Ah, sing, wéh, sing biasa banget itu. Sing awak sih makejang rek. Né lho. Wéh. Aduh, aduh, aduh. Oyong kak, kak kemalih, masih kemalih. Yang model dua. Né, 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 né. Dasar basah. Nyung nama di bungutnya aman, das. Menang banyak nih waktu. Dan, Kak, sing kéngkén. Kéngkén. Sing kéngkén, mai klecon kejep, pang ada bekel Kak ke dalam puri. Oh, adi ke dalam puri. Kan Pak ke nyusul Kak ke dalam puri. Pang ada demen di ati seriang-seriang, mai mik pok mai. Sing gimana? Mai nah. Mai bedek ya, bedek ya, sing gimana nolak? Kéngkén. Iya, né kéné-kéné gending, Bang Lir. Né kéné gending. Ah. Orang gedung kasturi. Bine sujena kenyom manis menganyudan. Cemarawating mata bakat ingetan. Dua hati hanya sujati. Oh, nak kéto-kéto, nak kéto-kéto. Kan sing makita né ngayat Betara kéné. Betara apa? Dan anak kéto, kita duet-duet saja lah. Oke. Hei, siapa takut? Gumi panas-panas nih, kita duet saja. Oke. Aduh beli gumi nih. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Let's go. Kabar. Wéh, gedén jitné. Wéh. Oh. Oh. Wéh. Wah, melekor. Anyang-anyang. Enggalan anyang-anyang. Aduh. Sebab anyang-anyang ngéné. Né kéné-kéné paling tensiné tuun néné né. Adi tuun? Ah, betul, sing ngidang mené. Engkén tuh. Sing, sing, sing. Né asal mara tuunin nu seger né. Nu seger, nu seger. Uban di atas, banjir di bawah. Artiné? Uban di atas, kenyir di bawah. Né lingsir-lingsir kéné, ba biasané kenyir di bawah né. Aja mendel. Ah. Engké jana kemodé jana mendel. Oh, jana ngentuk-ngentuk engké ci dini. Kemodé. Selender mentas. Engkén, Kak, lagi, Kak. Lagi. Yén tiang dadi sundi setruking abang galang. Wah, gedé, gedé jit rongkingé. Waduh, amen TV 21 ini. Ayo, ayo, ayo. Beli kal dadi tukang kompané. Kéngkén. Ah. Adi ngajang, Kak, para bang nyentuh ja aing klebet jit né. Adi sing isi. Adi kéto jitné nah. Begenyolan. Kak, engkéné. Cekokin, kecirin, ban slepet terus kecir, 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 kéto naé. Masa harus aja yang buat pengalaman. Adi sing klecis, klecis. Cuma nak lén rongkingé cuma. Nah, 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 né polos. Boleh, boleh, né polos. Nah, nah, jangan, jangan. Tuh, sing klecok ino, lumbe. Gajah, kamu ngelecis. Oke. Beli lakar dadi rongking. Bapak Dek, Bapak Dek. Cing, cing. Ngaku kan uli taro daerah wisata. Tapi dia kan nak pura-pura ya. Prajani kéné. Sing enak, sing ngedeng-ngedeng. Ngedeng. Jangan dadi tukang komponé. Nah. Ayo, let's go, Gajah. Ayo, let's go, Gajah. Bang, Gajah ngopo kok? Beli kal dadi tukang komponé. Kéngkén to, Gajah. Menék ngambil. Tuh, nek kéné-kéné bukan cara knalpot Vespa nih. Nah, tukang kompo berdua. Nengil, bapakmu pasti jualan galon ya? Kok tahu? Jualan Aqua ya? Kok tahu? Iya, ini galonnya. priretan. Mémékmu pasti jualan minyak ya? Engkén, Dul? Kok seperti dream? Kadén, cang belog. Eh, baca ya gajah kéto, baca, eh. Masa nak luh kéto, sing dadi kéto melang. Eh, melang. Rayu. Rayu naé. Rayu naé. Uli gending kal orahang, kal orahang kecilo ané atutan. Hé, hé. Ada nanya sini. Ya, Bos Sap. Hah? Bang, né jani. Oh. Kak, mundur né, né bagus-bagus, Bang, jani. Oh, iya. Eh, main, main. Lagu apa magending, maro? Mriki, nah, mriki. Oh. Eh, Beli, Beli Agung. Dah iya, kan orang magending kok, gajah orang magending kok. Né, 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 né. Hai. Beli, hah? You like me, me like you. You like gijig-gijig with me. Ah, apa orang? Kalau to the point kan sing misi basa-basi. Wah, aja gitu, Bu. To the point kan jani. Né, né, né. Hah? Wah, lawang koné ngalih nak luh. Ih, sangat jegég déwa. Nah, tuh mana? Angkat yo. Ais, tau duduk gue. Yén kéné mara demen. Yén kéné mara demen. Sayangku, cintaku, tabang cunguhmu mendul. Sasaat malu, sigog mata nolih. Ais. Wah, nah emang melancaran. Sayangku, sasaat posmu ngetél di sini. Tuh nak bagian dari keromantisan. Beli Agung, kéto ja tiang jani ngaukin Beli Agung. Man, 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 kénkén adi. Man punapi mangkin Beli Agung. Untuk begisi-gisi jit tiangé nyonyon tiang masih belempek ben Beli Agungé. Mangkin punapi keng lecot nyonyon dado. Wéh. Eh, coba, coba, engkén asané pakeh apa engkén, nah? Yang judat dengan dan ya, Déwa. Aduh, aduh, beli ngoyo nama lu. Aduh, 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 aduh. Apa dengan cu? Kondén, nak ngudiang-ngudiang, sakit nancuk aja deh. Sabar nah sayang, di sana ada penginapan di PJ Lekauhnya. Apa? Nanti beli cariin aku, bookingin aku di sana ya beli. Bunga itu. Bunga apa? Bunga lo. Beli. Cepat-cepat jani raga kudu sing tahan. Cutet né beli nyak kén tiang. Mula beli ngalih ragané. Nah, yén sampun kénten, wénten satu persyaratan. Woi. Ten aluh-aluh kénten ajak titiang. Apa daging déwa? Sebeten tak langit seduur tanah, sida beli ngalih. Diagung, nénten, nénten, nénten. Nika ten satu syarat yang saya berikan. Man apa daging déwa? Mangkin, yén mula saja Beli Agung tresna kapining titiang, di makerab kambe, titiang nunas, Bunggalan Prabu Erlangga pang dadi panyekcek dini pas raga nganten. Kénkén. Kénkén. Hah? Kénkén. Sing nyak. Sing ngidang. Pada bunggalan baru, aluh kalian. Bunggalan raja tadi. Wah. Apa? Wéh, yé, kodong, lamanan lo ini. Nagih bunggalan Prabu Erlangga, Prabu Kuripané. Nagih bunggalan Prabu Kuripané. Benar. Agung. Lali palungguh Cokor Déwa ring déwék titiang. Sampunang ya bunggalan apa sih? 100 tiang presiden. Paman, Paman Sengkuni, good job, baby. Né gén ngorang, paling naik nas ribu ke kéto gén ngorang gampang. I gajah ngorang sing gampang. Mangkin punapi Beli Agung? Nah, jelas, lasan mangkin. Di, dan Déwa Sumawang saya. Yén suba pengabeh beliné kang ngorang sanggup ngalihang Déwa bunggalan Prabu Kuripané. Inggih. Lan, jani nganten, Lan. Béh, cek para jani manjodoh. Sané mangkin ngiring tangkil ring ajin palungguh Cokor Déwa dumun. Pang tawang ajin baru. Yé. Yé, yé. Naik gelis-gelis naik Beli Agung. Yé. Gelis. Aduh. Aduh. Lu aja. Aji, aduh, minggir lalu, minggir, maling, minggir, minggir. Ni mertua. Niki ajin yangé. Swastiastu, Aji. Swastiastu, swastiastu. Ni kan somah Déwa. Niki raben titiang, Ji. Aji, punya bang malu. Ih, ada. Wah, jaro sareng sini. Wéh, kéné malu buang-buang. Nah, aji mertua, yén makénten, kayun aji mertua nyoba dulu. Iya. Ada. Benyah né, benyah. Lacur, lacur laporan kéné. Wah, wah. Don, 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 nika kan nak kegojakan, mangkin nika nak aji mertua. Awang demen aji né nih. Nggih. Men jani subuh ini ngulang koma. Calon. Ninguang atur paman, adik. Yén mirip kéné wicarané sinah suba sangkaning Prabu Alasmaya lan Prabu Pejarakan sing suud-suud ngaé rug jagat Kauripan. Yén upami ajiangipun sakadi caru ala puniki adi tangan, wantah Prabu Alasmaya pinaka latengné. Nah, yén tan gediang latengné sinah ipun jagi pacang ngrugata mawawinan jagat duéné ngemu sengkala. Paman. Nggih, ya. Bacakan trikona utpeti setiti pralina. Nggih, sayuwakti. Wantah Ida Sang Hyang Widi Wasa ané nguasa. Ada rueh bhinéda jelék melah. Sangkaning Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mirip pangendan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yén astiti baktin gelah susrusa bakti ring Ida Betara sing nyandang bin paman sumanangsaya. Kéto masih subaktin paman. Sing ja magiring katampat. Prabu Pejarakan muah Prabu Alasmaya. Prabu Kauripan nyantos cepetkan cainé. Mirip dadi apa? Dadi badé tumpang solas. Antos, antos Prabu Kauripan tosing ke satria utama. Paman sing nyanan jejeh. Inggih. Duaning titiang rasa bakti ring Cokor Déwa ring puri niki kéné Kauripan. Rasa jejeh titiang sampun ical. Nah, mati gelah sing sebet ngetohin gumi Kauripané. Inggih. Menjadi kéngkén paman. Puniki mabiang-biang jagat. Sané kala pertemuan peteng kalawan lemah. Punika ngabar-abar ring duur binginé. Téjan Ida mirip amrih ané madan Luh Nesti Narayana. Punika cingak, punika cingak. Iya, saja, Paman. Prabu Kauripan ngantos tekan cainé. Prabu Pejarakan Alasmaya mirip kondén bet papan cainé. Masentok, masenuk yuda lawan Prabu Kauripan. Hai, hai. Sisanipun ialah Prabu Alasmaya nyatur désa saking kangin, saking kelod, saking kauh, saking kajauh. Manut ring warnan Ida Hyang Parama Kawi. Bener. Saking kangin menadi liat putih ya. Badé matumpang lima. Kelod menadi liat barak panugrahan Hyang Brahma. Kauh liat kuning panugrahan Ida Mahadéwa. Kaja liat selem panugrahan Ida Betara Wisnu di tengah dadi liat manca warna ya panugrahan Ida Betara Siwa. Ngiring-ngiring sayagang puniki para panjak ini. Nedonan puniki. Ameng-ameng Cokor Déwa riki ring puri Kauripan. Pamekasné. Dan mangkin durus-durus sayagang, sayagang. Kalan titiang pacang ngrastiti bakti nika ring pamrajan, mangda sida labda karya pamarginipun Paman dalem jagaté niki ring Kauripan kadi jani. Beneh, Adi. Tuah unteng kayun beli, ngastitiang ngrastitiang jagat rahayu, panjak sida kénak rahayu kedék pakenyung, to ulati beli, Adi. Mapan né ada panekan baya, sing suud-suud ia ngaé jelék uli pidan, Prabu Pejarakan. Yan kamanah antuk titiang sami punika. Parilaksananipun yakung ning Pinaka latah telik sandi, sukserahang gelah kapining paman. Nggih. Ragatan I Agung. Mirib jani suba asuba karma jelék. Solah jelék bakal temuang jani. Nggih, nggih. Suradipa Jayaningrat lebur dening pangastuti. Nah, nah, Kyai Agung. Jani suba temuka né madan kriyamana karma phala ané raos wakéné bumi. Parilaksanan ciné jani panikuan lakar jelé tepukin Kyai. Antos. Nah, nah, sini.